Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 5 kaji 43 kaw nna 48 du hkra rai nga ai. Na a baw sang wa hpe nang tsawra nna, na a hpyen wa hpe n dawng n yawt lu na rin dai, nga nna tsun da ai ga nanhte na yu manit dai. Ngai mahtang nanhte hpe tsun nngai, nanhte a hpyen ni hpe tsawra mu, nanhte hpe zingri ai ni a matu akyu hpyi ya mu. Shing rai yang, sumsing lamu na nanhte Kawa a kasha ni nanhte tai lu na myit dai. Kaning rai nme law, shi gaw kaja ai ni hte n kaja ai ni a ntsa e jan hpe sharawt pru nna htoi shangun nga ai. Dinghpring ai ni hte n dinghpring ai ni a ntsa e marang jahtu ya wu ai. Nanhte hpe tsawra ai ni hpe chyu sha tsawra ai rai yang, nanhte hpa shabrai lu na rai ta? Ahkun hkan se hta ai ni mung dai hte maren galaw ma ai n rai ma ni? Nanhte a kahpu kanau ni hpe chyu sha shachyen shaga ai rai yang, dai gaw hpa laklai a ta? Tara maigan masha ni pyi dai hte maren galaw ma ai n rai ni? Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, hpyen wa hpe tsawra ra ai lam sharin ya nga ai. Ndai chyum mungga hta mu lu ai, tinang a hpyen wa hpe tsawra na hte, tinang hpe zingri zingrat ai ni a matu mung akyu hpyi ya na lam, Madu Yesu sharin shaga ai lam gaw, anhte a matu hkam daga ai lam nan re. Tinang hte ni htep ai ni hpe tsawra na matu sha n rai, hpyen wa hpe mung tsawra na matu, shinggyim masha langai mi hku nna yak hkak na gaw re. Grai loi la ai magam gaw n rai nga ai hpe yawng hte gaw mahkrum madup nga chyalu gaw rai na ga ai. Rai timung, anhte Karai Kasang a tsawra myit hpe e shadan shadawng ya na matu, shi a hkrang bung sumla hte bung hkra hpan tawn da hkrum ai majaw, Karai Kasang a kasha ni ngu hkinhtawng lu la ga ai. Dai majaw gaw, masha shagu hpe matsan dum myit madun dan let e pawt sindawng na malai, tsawra myit hpe lu madun nna, yak hkak jam jau ai ni a matu akyu hpyi ya nna, n kaja ai lam ni hta nna, kaja ai lam ni hte galaw sa awng dang lu let e, Karai Kasang hpang hkan ai kaja ai masha tai let, shi Madu sharin shaga ai tara ni hpe e hkan sa na ra nga ga ai. Shing rai, n chyu n dawng ai ngu ai hta tsawra na matu lata la ai shaloi e, n kaja ai ningmu ni hpe koi yen kau nna, tsawra myit hte shada da chye madat hkat ai a marang e, Karai Kasang hte grau grau bung hkra shakut nga ga law.